যতন খুলুমখা তৈ চিবাই খানি খরাং চ্যানেল আং সামুং জমাতিয়া তিনি 28 আগস্ট তিনি দিন TSF song Roman script kok brokno toige tini strike dakhokha tini ni omo Assam Agartala road go borok tini oro Songkleng bridge o borok tini lama kasokha jotono saimano chini Tripura sarokni kok borok tei Roman script mani bagai samung nang tei tomani bagi tini bon khaina nang omote rono toigei jong kisijan rono mangfli phunungnai tei boro bai kisam bisa kok bo salainai jotono phadi acha bai khulumkha acha tini oro Roman script no toigi se oro bon da khoglai blena Roman script chini Tripura sani bagai busuk jora tei nangmani obo puila no media dakhokno hambai busuk jorate Roman script nangmani abo takuk hamkan sibo sung o Tripura rajoni busangi sini kongno sung saimaliya sini ko bai sung pori maliya buni ko bai sung ma poriwo omo baida ni kokse mo ahai se hinja go sung hangkai sung Tripura rajoni Tripura sangni sung o jago kongi da man liya angkomo se nor sung namu media takuk ni bisingte hangkai o jagao busuk bosorni pore o tabu bo andolono sung tabu khlai ma tongku tini angomono kobok na musung ani Tripura haste ni borok romno o kok no nini bisingti ni no buinai tai bo bumaro bo busaro ni logi o khaiteng ni ang phaimene yagolo nangoro nukha jere ro oro TSF rok bonda go ছাত্র যুবক rok mane borok o sini mani kok bai Roman script no skhainya deboi bong subida tongo obono borok seimanli ya kosto nangjak mani bisingti no o andolon khayu aya diba ngo o jago ang phainu khaikya jrai rok no sikok manjak ma haikya romui baso dawi lengjakhang nu phaikya hanggang saka oroni officer sabo ang borok no kun kok sanani sujuk malainya phaikya motor no borok no emon khe haino dula mula khe romlai tonglai kha o jarawo ang phai bumangai nya angoro phainu phaikha bumangai angoro phainu phaimane yagolo kok sanani pang sujuk dihne ang mana khaika mana khaimane yagolo angbo police buri rok mohila police rok khaine 3-4 jon romoi kamchulei bo chiri rom khabon an ukluti ustar kha bukha rais tu tong Koroi ang khorosani busano bujangma nukha hangke sikok dagai phanangai tongthong tamung kha hane ang sibram nainyo ano to nung tini bunani uchito koroi ani totrani sein ekboreni upor kemakha kematung ang omani dukhoya ani langma boron no thangtung ani busani bagai Roman script jeng naime norgo nukhana Agartala thangnayo TSF rokno bumani tini bahaini obostha solai tongo omahai obostha no cholikha ang tini buma masa phai sopaya hangkai tini obusarong halbe ang thangsawi kamu ani buma masani rokha banyo tini otare no romoi sung phiyogone sung hospital dispensary hospital Chompong Nogor rohoka er pore bo borok ya karna na ya tini ano bukha ugrotei lathi rekha acha omo tini ni andolon le busuk sal busuk butongnai omo sung busuk tongnai sing tabo bo chini thik rei jetani busarong ni sache sing asa pointe sung buma bo borna murikna no dikat tong hangga angomo khanamani tini 12 ঘন্টা si bon hunai abo kobuide mo tini to 12 ঘন্টা hane to saklai jaga bo norn bisintin chunglugo ba norn ni bisintin saklai jago hangkai tini je o mahage 12 ঘন্টা ni bon no tamangai 1 ঘন্টা sun tonliya tamangai tonliya aro khado torong na bang koina muchungo 12 ঘন্টা ni 1 ঘন্টা sun tangai tonliya tini public bujang na nangkha hoirani na nangkha ha tini amahai cherai no romuine oro baso dawi lengri tonani nangkha acha 12 ঘন্টা ni yagolo সরকার এবা কেবা প্রশাসন বড় রসাসিরি মানে ya হনে বড় উংখাংকে আপর তামুংনাই আমনি পরিণাম প্রশাসন দং সিনাই বড় কামনি কারণে তিসা জাগলিয়া তিনি omahai je khlai jagi tong hangke o dukho ke mani paigala omo tini 12 ঘন্টা da 24 ঘন্টা ta abo jeng saimanya sini hai command of phaya sa porjonto jeng obo yakare manliya tamungi ni himala tinani busaleng jagai bujagi tong mane yagoloi bo buma bo yogliya buma bo bujangna nangkha buma bo kanchli sijangna nangkha tinani khaklat ni kanchli uri unya sarawa nunukna nangkha tamni karon abo tamo karon abo no প্রশাসন ni paijak aro khadoto ain jotoni na ain
jotoni ni rice tong tiba rice wa tong ni omo sanani hengka nung khai tam ni bagai tina no kamsli siri buna nangkha sikok manjang ngai khai ani busa buja khatang naina nango ani busa buja khatang mana khanya nango o jaga wa to nung tini ano ukulute lathi ruoi nung ukulute ana kamsli siri bohogo mere bukhnai sasigi nang ano romai talang nani ko gya আচ্ছা আবনো ভাই তিনি 12 ঘন্টা বিসিঙ্গ রসায়াং গাঙ্গে প্রশাসন রক তলে বাসা সিদি হই হওয়ানা আপ্র বুখরে তখরে ফানঙ্গই মানা আপ্র বমতি হাই নেরনি প্ল্যানিং democratic country wo country wo ma haina sung wan thoka sung sini busarok buja khe sakni ri khibi no sung thana o thangsina ano to bor khuka no khuka oro ang tabuk khoroksa takung media nung mani opni na sai ang dukhu man khang kosto man kha ang buja khamana ni ma bo buja go nung mani sajlano ni dukhu da tong ni chei tong na gang omo no koina musungo o hasakani ta khuk khuk song norok bojaga kamawi tongkha norok ta kamasidi phaidi andalolo samileng phaidi hini ang o hastene ta khuk rok no kobogo ang omo no sana musungo tini 24 gonta wa tamangi 1 gonta sunu sunu sujug rojagle ya omo boroni ain তে কাইসে ক হুংখাংকে সিনি তিপ্রাসা যে খ্রিস্টান খাইনে রক borok BJP o kwbangma tongo Christian ni Bible hongke tole bo Roman script baise kok borok swijak Bible swijak to phano BJP angle khai hwnei omhai bonda khokphoro kuno borok support khaya abo tamoni bagoi sung to oro kuno borok ni keba abo phaida angya deba na ang obono rasniti kok ang sagalak o jaga o tiprasa no kungthai bara no bokesak da khai kormo da khai kekrang da khai abo tini ni tole kono party ni able sung obo tini kuno pati ni ya mo o jaga o sung tiprasa kungthai bara sung obono roman script nayo obo se sung oro kuno color no sung tu khai galak o jaga o sung nini o democratic country o jaga o sung o jaga tini o jaga o kungthai bara joton manken bobo manu sung oro kuno color krui kuno pati krui sung tiprasa ni rice nayo asik hambai hambai bai na hambai